Karbi Anglong News Channel along birta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, tangte pini abirta angton pen arjupon iktha. CEM Public Interaction Program aphan crore crore atangka khoros det pen pini lakha sirkep Amreng Khaskai Rongnihang CEM Public Interaction Program apendal asar nung kave ahem kekim pen rat atum arve kejang pen chair chikuk nangset. West Karbi Anglong District lakha sirkep Amreng Constituency Khaskai Rongnihang along CEM Public Interaction Program padopon. Labangso aprogram chengche aphrang arve kejangpon ajok ahem asar nung kavedet ajok haladak kachetongdun kedo-an arat atum angton atum ta chair chirungkrai pensi chitibin nanglo. Lasi arjumeme alamthe ke crore crore atangka khoros det pen aphi seta EM Sangpi Rina Terangpi Therak Rema puta rat atum chethan prelo. Labangso amei along alohi sarpo aman pen CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen ongdung Team Karbi Anglong lapen Karbi Anglong Autonomous Council along kedodun akangtui voreng kachoklemdun atum ta chetongdun pen arve kejang parpik pen ajok chair cheparpukrai pen seta mei ardi chipidun rinti. Pini CEM Public Interaction Program kapamanpon ahut arni teng-ai arve kethe rat kachetongdun atum aduk kedo abangphutin chair cheparpukrai arve charsi lun pen mei kepejut nang rat atum aphan chijinso meset anpinlo. CEM Ronghang amethang mamat arve kejang parpik pen ajok hem kachevang apor ahut anke gari pen vang un-e si akeng pen kevang kilometer 15 anbak doji pusi rat atum pen chethan. Gari aphan ta tovar kaheno parpik inghan kanglit kangther pen ajok JCB pen kapangdoi pangdoi si gari anta hem kachepon long pusi haladak kethekdun long arat atum pen chethanpo. Jirikindeng pen nangkelo abirta Kohelet Milik report, Karbi Anglong News Channel. Lapen ke sai angdeng kami an pichun nang laso asai angdeng Karbi Anglong Autonomous Council ke thikpon. Laso kethikpon abang ke lapu heno je Karbi atum ke Karbi atum ahavar ke inglong local MAC mate EM, MAC, CEM, MLA, MP lapen apar officers atum ke lelelo. Officers atum ke lele adim rat aphan klarsap pen pachiniji aphan, ipi asai angdeng klem pen la rat atum ale kelongji aphan lahai aputhak si itum Karbi Anglong Autonomous Council pen tengponlo. Pini Amreng constituency along tame lason thotsi lam chepachoilo lapen ke neli ta arjudunlo, nangkarjudun nang aphan ta ning sampiklo. Alangtum ta jongjung aphan kali Karbi Anglong arat akesung pen kapejokji aphan si alangtum ta nangkarjulo. Ba kachinine ahormu alangtum ta arjulo. Lapen un-an ke neli ta ako waida klarsap pen kethanji aphan si neli ta bor-iponlo. Lasi laso ateng pen si pini aphan ke kethan chimunglo. Lapen ke ongdung arat atum ta ladak aning aronglo. Lapen ke la ke-un-an asai angdeng ke mo nanglitum aphan nanghangpo. Arnisi la anujok kesongponji aphan ipilo chiklo pen ilitum ta bor-iponpo, si nangtum aphan pachini. Sir, lapen la Mukhim, sir, lapen la Mukhim along hemso kekim tangte ra aputhak pi pusi sir, hum kethom ne kangduk. Ana ahormu jongsi do pulote nangliphan ne ning aronglo. Hemso kekim ke ketangte ana mukha nang sitong ke neliphan nangpino. Lasi kopi pusi kepetangtedet ma. Lahai aputhak itum kori koripo, lapen poisa lutlo ma lutle ma, lahai lapen lahai aputhak kami itum kori pen kechokche mane si tangka poisa panglim chodet pulote officers pen chenglok, gram sevok pen chenglok, gram sevika pen chenglok, JE pen chenglok, BDO aphan tame nelitum atek bengbomlo, jeng yel ta bengbomlo, VDC chairman tame Howraghat constituency ason son ta nelitum party sivetlo, seta neli si appointment ta pilo. Lahai asai angdeng petangte si neli jail beng atek beng. Lalo, lapen ke po alangli reporter nangkarju abang ke pining Assam government pen kedengpon. Budget abang ke 5% kabatlo, 5% abang ke ilitum chuning kelong ke 400 crores, kuti 400, lapen non abang ke kuti 200 ra, 600 million. Kuti 200 ra 21,000 atangka, lake 4021 crores abang ke lake ilitum SOP ke tangka longlo, lapen anparta me kuti 200. Hala kuti 200 abang ke ako nangpithulo, lasi pangrumpet pen nelitum aphan hala ke special tangka lo, nanama kenangsot, non ason interaction program vanglo. Rat atum pine open stage nangji, field development nangji, tovar nangji, halai ke dengponji aphansi hala ke. Kurso pangrumpet pen kuti 600 ra kuti 21. Lasi nangtum matha nang hala ke jeta, hala department ke jeta atum non malom, hala atum lake solai kali, nelitum si solai lake, dohara tangka ta. Hala non malom ke mane handloom and textile ta ho, mane ke National Highway four lane ta ho, hala atum lake solai kali, lake nelitum si solai, council atum mama kachari. Nangtum tame mo reporter atum ta election thuduru pulo hai le pulo nangtum si solai po. Chokom po. Thank you. Duarbagori MAC constituency CEM public interaction program Deithor along kapaman pon ahut BJP rat sai klembangphu Jameson Terang CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan karjudun aphuthak rat aphan peklardak pen puthot lamthe kapathan ponthuji aphan Karbi Anglong News Channel apherangke Edwardson Kro pen ahem humri damsi chihut chiputdam. Tangte Karbi Anglong News Channel apherangke Edwardson Kro pen BJP workers Jameson Terang pen chihut chiput alamthe aphuthak arju-ik sinang. To kardom aphrangsi Karbi Anglong News Channel kachephan pen kelang dia salanggor arat do-an pen kardom pajirlo, kardom, neli men Edwardson Kro. Ani bang tame nelitum Karbi Anglong News Channel pen pagik pagik lapen akenangsot birta nangkevan video ason thosi pini thot tame birta nangkevan piji aphansi neli arjap lo. Non nelitum kedo abangke alangli tame youth rat asai klem pon pulo, lapen anparta tame alangli tame Karbi akhei aphan kachinghon, lapen anparta tame alangli tame pinang an ha kecheng pen langdamlo pulote alangli pinang an social organization tame klemlo, alangli KSA along tame klemlo, lapen non ladak ke Karbi Anglong dak Songronal havar along tame mate ladak Dahuri pen havar along tame alangli te inutlo kachesong abang pule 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 tame lo, ladak rat atum keme keheno lapen anparta tame tovar kave adim lapen kachingthur konatsi kedo kave ma, kadokave alangli tame kelang abang pulo, lapen anparta tame alangli nongnam chethangklong alangli kedamtang ladak Deithor havar tame CEM program ahut public interaction aprogram kipi ahut Karbi Anglong Autonomous Council pen kepathik labangso aprogram ahut tame alangli lamthe kachepaklangdun, CEM atum along lamthe kachepaklangdun, alangli si kechengsi lo, kethur kechengsi lo, alangli jumi pi hanya alangli kachethang kachimumdun, lasi alangli pen itum lamthe isi ni kachethanji aphansi neli arjap-iklo, lasi alangli men abang ke alangli kali kachethan dang, non neli alangli pen chihu chiput pon, alangli tum nelitum alangli pen pisi chingki chethanji ma, nelitum angton pen nangdun-iklo. Aphrangsi nelitum nangdun-iklo, nelitum pen kardom pajirlo nangliphan. Aphrangsi nangli men chethan-ik tha, nangli kedo adim lapen nangli men. Neli men Jameson Terang, neli kedo adim lake Dahuri Songron along. Lapen neli aphrang ta ha school along kedo pun tame teacher worker kam nangji jin pen la Dahuri Model Hospital. Dak doctor ave, ambulance ave, ward guard ave, ward boy ave, sweeper ave, alapu ASHA kormi ave, lapen te lapu doctor ta, alapu keba operation doctor pu nanglo, instrument tame X-ray, ultrasound, an bile nangji. An isi te dak operation doctor do, X-ray ultrasound ta bile tunde. Ala neli hem angbong along nang. Neli hem chini kerai lo. Ningkan pho ta berang tu. Non ta nangtum nangpon kelong. School dun bom bom, Don Bosco School si phan ma. Upper Dahuri Udham Singh Nagar along. Anu Sing Ingti Sangho. La alang memang vang mat. Ala dorgar hospital ne, break tong la ya keng, hoi tong. Amat ini yang sering datang. Dak yang tu operation doctor do, X-ray ultrasound do, nanti ini di pun dapat. Kita lai doctor kali, hujuli kali, operation doctor kali, ajok tin tumpan klok. Dak ke Dahuri Model Hospital ke dak ke. Nang instrument angsong pin pen nang. Doctor ri bili mone. Apo, nurse ri bili mone. Dak pan nang bini ang pen. Non ta hene doctor lo, lapen neli local EM lo, local MAC lo, EM education le chingki chingki di, banghini doctor dak hene, Bihari ti, opinion tiap ini tu, Karbi, John Tang Chuk tu. Kelang atum ta pen do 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 di, mo ma sada ke ko. Lasi lang tu doctor nang, kai jan ni ri. Pen tani CM tara ni oi lang ni pini ni ya orang antar. Ate lang ni harus paling tinggi. MP election ni na, optai di ni bali. Alang ni di cakang apa no. Daihori along mongat pini ni pen. Daihori model hospital ikut nang pi. Ringran nangpipo. Ambulance nangpipo. Non anta theklong le dam. An abang ke Upper Daihori lo. MRA local langno. Neli methang mati, neli katok pulang neli kereng ka. Memorandum tok thap. Neli supo tara tara nang dokot kro pon. Memorandum alang problem. Alangli puno, nangtum Upper Daihori along cultural complex, Jamshedpur ko ekuti nangpipo. Amatsi non anta la theklongle. Pen ne mo ne bang, tekan dei. Nepal ne mari ko nang pai jana te, nangtum pa. Upper Daihori Singnar, Kudam Singnar, pen nang mangga tini. Le tu ni ba. Imam Malini nang om kena itu nangpipo. Puge nangpu kanai. Ipu ke puta la alam abang, abang kerja. Nepal Nepal ne ke. Nemare election de te, ne Upper Daihori Kudam Singnar ke. Ako mangga tini kan, Imam Malini nang kena itu. Back to pink ko. Imam Malini galon sa back to pink rata din na. Amatsi tenang je ring kana nang plan je dia tu. Amat neli phone ke tu di bom no. Anke kiting ki-ong le nangklempo, nangklempo, tangte kiting ki-ong, ki-ong, nang-ong, nang ki-ong, yang ki-ong, yang ki-ong. Amat neli pichitai malo WhatsApp ini ka. Naleke Nirmal Momin pick up pun. Ajikali Nirmal Momin ne pun dang bole bar bole. Alang nanti kalau all people ask money. That I'm afraid to pick up dada pun. Dia monit atum ko sana nang ong masi. Ne kunang ke ngai del dada pun. Ako ne pulo, I'm not the person to ask money from you, sir. I only want to ask you when I part every Kudam Singnar. Wrong, wrong, wrong. Black topping will start. Now rainy season also already done. যে মই আপোনাৰ পৰা পইচা খুজি পেলাই আপোনাক ফোন মানে সফল কৰা নাই। আপাৰ দাইহুৰী কুদাম চিংনাৰ গাঁও আৰু ৰংমঙহাট তিনিআলি কেতিয়া ব্লেক টপিং বনাম। এতিয়া মই আপোনাক সুধিব খুজিছোঁ বা ক'ব খুজিছোঁ। তেতিয়াহ'লে আমি কোনো অতি সোনকালে কামটো কৰি MP ইলেকশ্যনৰ আগে আগে আদায় কৰিবলৈ চেষ্টা কৰিম। Amatsi non abang ke alangli kachechak pen labang nangklembom. Nangke non mati la, CM sir ma. Nangklem pipo bon, sita non ma nangklem pelang, nangklem pithok longlo, rular court longlo, alang dam nangthip longlo. Mane, Karbi Anglong, nana longlo pithok, rular court longlo, pithok pindak longlo. Aji non ta Diphu Diary agari vang omlo. Amat alangliphan neli pulo, Diphu Diary agari vang omlo mati. Ningkan pho, ningkan kep hai de. Non ta lo sonam di mi bom mane te. Ningkan kep, ningkan kep, ningkan ko ya kuchu ne. Mari ma. Bang bang chulang tu dari kami. Bang bang chulang tu dari kami tu dari. Mi bom kan lu sini di penawar tu kado di tiram ko. Ako pikir mi mi dah putih gitu loh. Tapi keso ta keso ong den ni ala dia dia lo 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 lo. Hindu atum ta aron ateng kan rule matha pinon. Aron kimi atum ta aron kimi, aron kimi ateng prana aron kimi. Itum Christian atum ta aron tin. Aron kimi Christian atum ta ana aron pinon. Hating ang pinon. Atumi digat, aron nanti uta. Nelitum ni, nanti tu keti mani, abari tu chang ka ana madam di pon. Kondak tapi kado ka jarang itu sudah media pan. Alangli an sote Duarbagori arat kami kira di sini apa. Lalang alangli chot jalo. La Duarbagori Karbi Anglong lo cari di kiri di CM, MP mari pantat me. Ba belek belek asong tame la Karbi Anglong arat aphan mesen pen detari chelap ponji aphan social organization atum tame non nanglitum pherangke atum pen nangnok arnam ardom pinangpo. Ardom pi ardom. Karbi Anglong ningje aphan. Adi isi ningje tu pimang, kita ningje bom de tu bom ko si. Keme ko-an ma ketok lam la du ke-ong. Di. Lasi mane, kita si mane, hundai mane buyo. Ketok ong adu ong ko, lam ke ningje ong ong ko. Lam aphan ke-ong ma, chikong aphan ke-ong ma, lam aphan ke-ong ko si. Lam ja aphan ke bom ko si. Ningje ji tu pimang, kita. Pini la nangthan chot na. Longko tapek, nangthan na, nangthan ta, nangpadikdar lo. Tame nangtum an nangthan do pian. Pini an arve kejang tame tumon arve bikok. Neli nangthan te tame neli ong. Siu sipul kan nangli panjuang apa. Nangtum ba dor balik kan gitu. Ba nelitum kerang mata. Nanglitum lapen nangtum Central Committee asong teman an ta. Ende nang klong pen. Neli nang sulo de. Kardom piti antinan tingkat kami. Chobor pelo ito Karbi Anglong channel along apor recipe pen apor. Chobor pelo kurang juga jadi lalu contohnya. Lasi pi arju ponilo alali, lamthe apply pen kachi kachi thak atum angton pen langdunlo. Lasi keme ke lo nangtum nelitum comment section along pisi nang kalang pen kachi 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 thak nangji chulang pulote nangtum pen le nelitum aphan nangthan pachini ponlo. Lasi alali kedamtang ladak, CEM program ahut public atum pen mane rong aso pen rong arat pen chiki chithak kachingvai kaningjedun alam ni tame alangli pen than paklar ponlo, election thurji pu alangli kethurji ma kethurthe ma mane, itum education in charge of aphan, koson ho kelang sevet pes kaningje ma mate alangliphan aning keparongji aphan kepaklemji aphan si alangli kaningjedun ma. Tame alangliphan chethan ponlo, alangli kaningje pon ting pulote alangliphan kelang sevet kali, tame alangliphan kepaklemji aphan lapen bidi sore, aho-or kipidun hisap si alangli kaningje pon. Lasi kadokave tame ning bidang ne, lapen apot tame alangli rat sai klem abang pu, lapen rat along si alangli ke kita be karjan abang pulo. Lasi kadokave sulang dora tame pini alangli pen kachingki kachethang channel pen ke lapusi kangton-iklo, tame thakme, kardom. Samelangso Irrigation Sluice Gate adung along Karau asong atum pen chingki chingvai pon aphuthak paman pon. Samelangso Irrigation Sluice Gate adung along Het Karbi Anglong Rong Asar Amei Karau asong atum pen paterpi pon. Kachetongdun arongtin arong asar atum pen niphai 12 ningkan 2025 Thelang arni porphai 2 apor pen chengponsi labangso Karau asong atum pen kapadopon along ningkan esek apharman labangso amei aphuthak alanglitum pen chingki chingvai padoponlo. Laso along kadokave rong 13 arong asar atum pen apor ateng pen chetongdun pen koson pensi rong arlo kedo rong arat aso atum pen keklem kedampon along patirpipon nangjima pu lahai asai amo aphuthak alanglitum pen chingki chethan chimumponsi ason ason alam amo chingki chingvai pateponsi alanglitum pen kachetongdun do-an arong asar atum pen sitame kemepon-iksenji aphan lamthe chethan padoponsi alanglitum pen choran isan cholin phruisi mei sitame pajutponlo. Dongmukak pen nangkelo birta Rensing Killing report, Karbi Anglong News Channel. Aphrangsi pini Karbi Anglong Rong Asar Amei dak nelitum Langhin constituency pen ilitum aphan la Lorensing Ingti labangso principal alangli workshop ingti nelitum aphan nangpangrum thek apot alangliphan suri suri akardom, nelitum hirjume hongsi suri suri akardom. Lapen te nelitum pini Karbi Anglong Rong Asar Amei ahin pen pini ladak iposi labangso kachetong nangkok ma labangke youth ma ladak ma school principal la alangli ko pen nelitum aphan ladak kecho rin kodo vesa nelitum aphan la alangli si nelitum aphan sponsor dunlo. Lapen te bidi suri ansi si itum pachoi aphansi alangli nelitum aphan ladak kachetong-iklo mate nangpai. Labangso bidi kechepachoiji alamthe abang la, lapu-anlo. Non nelitum along sitame labangso alangli school nangkhuli pilo penang an akejoi ke asonsi nelitum chetheklonglo la, keduk kelak osomar sitame akehelo abangke nelitum chetoidun nangne-detlo. Lapente la kebokhet pen alangli kekli ajoine masi nelitum dak kebokhet pen padun longlo. Isi akejoi mane isi abidi lo la. Lapente nelitum Karbi Anglong rong asar amei ahin pen pukosi labangso abidi chepi soroi ni pu kepudam abangke lahenlo. Alanglitum ason akethek mane le nangklang pusitame nelitum rong asar aphan sitame bidi suri la ne, pine kaprek kaprek akethek le alangtum vangthek pusitame nelitum rong asar aphan sangti sitame la dolo pulote nelitum ta, neli ning sample lapen abidi sita angko nelitum ta pidun pupo. Lapente laso rong asar aphan arjuje pensi kam klemre pulo tangte, hala dak arat atum ke pitong kedo ne kave ne, me tong do ne kave lo ne, lang tangte lo ne, mate hem tangte lo ne, tovar tong kavedet lo ne, lahai sitame chinine mate ano kaprek atum ke. Lason charju pun sarlo pulo tangte keklem mesenlo. Lapente mepik anlo pusi nelitum abangke alangliphan suru ponlo. Latum dak non mat rong 12 do. Lapente dak nelitum Langhin constituency, Koisang TPS 13 an pini a-number an puri dun nelitum dak. Lasi nelitum ladak rong 13 arong asar ke kaiketa asontin a-party le vang pusitame party aphan upe pusitame nangkoklo, ya non la parore ta paro nangkok. Ajat party le vang pusitame nelitum dak la Langhin constituency la 13 nong Langhin constituency along arong asar atum aphan abangke asontin a-party le vang sitame nang-arjupon kri asonte pu abangsi nelitum ke chonghong ik ronglo. Tangte pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme, kurvangthu.